Кечкен күндеваманда рус işgalcilere 38 kere Azovstali zavodını avadan ucum etті. Bunu zavod territoriyasında Qırşavda bulunған Azov polkının askerleri haber etti. Оларның мәліметіне көре ең азından 4 hücumны стратегик uçaqları gerçekleştirген. Düşman artilleriyası ve tanklары da atışlarını toxtatmay. Ruslar Azovstal territoriyasını zapt etmek planlarından vazgeçmedi. Erkun territoriyaga düşmanның piyade askerleri de kirmege tırışa. Там в підвалі ми живемо. А перший, другий етаж горить. Чуєте, як прилітає, взривається. Шымдылек Русия Азовсталь территориясында olған Украина арбелері тахли етілмесінің ичбір вариантынан разы олмай. Бұны президент Зеленский Мальта парламентіне мұражат еткенде хабер етті. Шымдылек Украина яралы арбелер ве екімлер экстракциясы üzerinde çalışa. Bu процедураға көре Украин имайджілері üçüncü devlet yardımının hafsız yerге çıkarıla bile. Evvel böyle yardım Türkiye президенті Recep Tayyip Erdoğan'dan sorulған еді. В Маріуполі досі залишаються його захисники, вони продовжують опір на території заводу «Азовсталь». Ми застосовуємо усі можливі дипломатичні інструменти, щоб організувати порятунок для них. Але Росія поки не дає згоди на будь-який з багатьох запропонованих варіантів. Ми запитували у наших партнерів і необхідну зброю, щоб деблокувати Маріуполь, врятувати усіх людей, і військових, і цивільних. Але саме тієї зброї, саме у такому обсязі, як потрібно для деблокади Маріуполя, у нас поки немає. Ruslar öz territoriyasından Чернигов vilayetine ucum etті. Bunu Ukrayn sınırcıları bildirir. Rusiyanın Novoy Yurkovichi koyu yanından atılған 82 kalibrlı 16 mayın Чернигов vilayetinin Gorodnyansk rayonunda patlagan. Zarar көргенлер yok. Чернигов vilayeti harbiy memuriyetinin yolbaşçısı Vyacheslav Chaus sakinlerine dikkatli olmağa çağırdı. Çünkü düşman vilayet territoriyasından quvulğanına bakmadan atışlar devam edebilir. Ворог постійно це робить, тому у мене велике прохання, особливо до мешканців прикордонних районів області. Будьте, будь ласка, обережні. Також пам'ятаємо про те, що ракети літають над Україною. Тому, будь ласка, теж будьте пильними і дотримуйтесь вимог захисту. Якщо сирена, якщо є повідомлення про тривогу, будь ласка, по можливості ховайтесь в укриття. Харьков vilayetinde Ukrayn arbeleri karşı hücum gerçekleştirgen vaqt onlarca işgalcini öldürüp o kadarını da esir aldı. Tutulganlar uydurulgan cumhuriyetlerde geldi. Lugansk vilayetinin Krasny Luch şehrinin sakinleri olganını kaydetken. Keçenleri Ukrayn ordusu Harkov vilayetindeki Cherkaska, Tysha, Rubizhny ve Bayrak köylerini azat etdi. Baş ştabının malumatına göre arbelerimiz 12 düşman hücumunu urup kaytırgan. Keçken күндевамында Şarkı Jebede düşmanının 12 tankı, 4 artilleriya sisteması, 19 zırhlı maşinası, 7 insan taşıyıcı ve 2 mühendis arabası yok edildi. На Донецькому напрямку угрупування окупаційних військ зосереджує основні зусилля на продовженні наступальних дій з метою взяття під повний контроль міста Рубіжне, захоплення населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. Не припиняє штурмових дій на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутському, Авдіївському, Курахівському напрямках за підтримки підрозділів ствольної та реактивної артилерії. Ukrayna jönübінде Ruslar öz pozisiyalarını eğileştirmege tırışa, amma boşunadır. Krivoy Rog yönelişinde artilleriya sistemalarının ateş açkanlar. Nikolayev vilayetinde ise işgalciler Ukrayn radyo bağına keder etmege tırışkan. З метою закріплення на захопленій території проводить інженерні роботи та створення нових позицій в районах населених пунктів Брускинське та Велика Олександрівка. На Таврійському напрямку проводить демонстративні дії з метою сковування дій підрозділів Сил оборони, вдосконалює інженерне обладнання своїх позицій, поповнює запаси. На Бесарабському напрямку обстановка в Придністровському регіоні Республіки Молдова залишається напруженою. Підрозділи оперативної групи російських військ продовжують перебувати у бойовій готовності повна. Херсон sakinleri tarafından destek olmağına bakmadan işgalciler bütün Ukrayna jönübü zapt etilmesi ve Rusiyaga qoşulacağı hakkındaydı. Bunu Pivden operativ komandalığı haber etdi. Bunun beraber işgalciler
Кой қожалықларынан мал мүлкіні қырсызлай, ешгалге қаршы олғанларыны есе тақып етмекте. Зерно, техніку, майно, людей окупанти викрадають, вивозять до Росії. Виявлених активістів проукраїнської позиції катують, а за відмову співпрацювати розстрілюють. Виїзди з населених пунктів, що перебувають під рашистами, заблоковано. Не маючи підтримки населення, окупанти тиснуть погрозами і брехнею про встановлену вже владу над всім півднем України. Ашайт махсулатлары, темізлік үшін химия ве дегер махсулатлар. Испаниядан Львовқа Русияның тежауызы нәтижесінде зарар көрген украинлерге ярдым оларақ гуманитар ярдым келіп шықты. Ярдымны Эльвира для Украина ассоциациясы топлаған. Оның тесесшісі Испанияда яшаған Украин опера ержісі Эльвирадыр. О ағыр вазиетте қалған семедешлеріне ярдым йоллаған. Эльвира для Украины прислала гуманитарную помощь. Мы ее разгружаем, дойдет до конечного адресата. Так что помощь с Испании от наших украинцев не заставила себя ждать. Спасибо всем, кто помогает. Якын вақытта бұл гуманитар ярдым Украинаның жен қолып кечкен регионларына йолланылacak. Благодарить Ассоциацию «Эльвира для Украины» за груз, который мы получили для Украины. Спасибо волонтерам, спасибо транспортной компании, которые вложили душу для того, чтобы мы получили этот товар. Спасибо. Всей организации также большая благодарность. Все, кто помог. Нариман Жилял Левко Лукьяненко стипендиясына наил oldu. Мескур ферманны Украина президенті Володимир Зеленский имзалады. Украин диссиденті Левко Лукьяненко адына стипендия яқаланған ве апсханеде тұтылған фааллерге берілі. Меджлис рейсінің бірінші муавина Нариман Жилял кечкен сене сентябрь айынан берілі Ақмежеттің сезосында тұтыла. Оны ве аға қардаш Асан ве Азиз Ахтемовларыны ишгалжилер диверсия япмасы ве патлама мадденің қанунсыз сақламасы ве ташымасында қабатлады. Учеде Ақмежет районындаки Аңғара койында ишгалжилерінің арби бөлігіні газнен темин еткен бору патлатылмасында қабатлана. Аққорчылы жылар айтқанына көре бөлі етіп ишгалжилер Нариман Жилял Киевде кечірілген Қырым платформасының саммитінде иштирак еткені үшін интиқам алмаға істей. Адвокат Николай Полозов қайдеткеніне көре бұл девлет стипендиясы Нариман Жилялның ватанперверлік позициясы оның себатлығына, жесірлігіні ве ватанға қызмет еткенін қайдетті.